skýrslu starfshóps um aðgerðir gegn heimilis. Við þurfum að afgreiða tillöguna, það er rétt. Hér hefur komið fram málsmeðferðar tillaga um að vísa tillögunni til skóla og frístundaráðs. Það væri ágætt ef allir væri í salnum. Já, hér eru allir mættir. Og við göngum til atkvæða. Þeir sem samþykkja að vísa tillögunni til skóla og frístundaráðs skjöfumerki. Samþykkt samhljóða. Þá göngum við til fjórða liðar sem að er umræðum skýrslu starfshóps sem aðgerðir gegn heimilisofbeldi gagnvart fötluðu fólki og til máls tekur háttvirtur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjórn samþykkti 1. apríl á síðasta ári tillögu Sóleyjar Tómasdóttur borgarfulltrúa átak gegn heimilisofbeldi. Jafnframt var samþykkt viðaukatillaga að sérstaklega skyldi skoða hvernig best sé að koma til móts við og aðstoða fatlaðar konur og konur af erlendum uppruna sem verða fyrir ofbeldi. Ástæða viðaukans sem var góður og samstaða var var að vitað að þessir hópar eru sérstaklega útsettir fyrir ofbeldi á heimilum eða í þeim aðstæðum sem að þeir komandi búa. Í því skyni að fjalla aðgerðir gegn heimilisofbeldi gagnvart fötluðu fólki var settur á fót starfshópur með einstaklingum sem eiga allir sameiginlegt að hafa þekkingu á verkefninu en koma jafnframt úr ólíkum áttum. Tómas Ingi Adolfsson og Steinunn Ása Þorvaldsdóttir voru frá Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkur, Ásta Sóley Haraldsdóttir frá Hinu húsinu, Hróðný Garðarsdóttir, forstöðumaður á heimilum fatlaðs fólks að Ránargötu og Sæbraut, María Hreiðarsdóttir, Þjónustumiðstöð Breiðholt, Sigþrúður Katrín Eyjólfsdóttir verkefnisstjóri málefnum fatlaðs fólks frá Þjónustumiðstöð Laugardals og Háaleitis, Freyja Haraldsdóttir og Embla Guðrún Ágústsdóttir frá Tabú. Það er ástæða til þess að þakka þessum öflu og góða hópi alveg sérstaklega fyrir góða vinnu sem nú liggur fyrir. En skýrsla starfshópsins var kynnt í borgarráði á dögunum af þeim Tómasi og Steinunni Ásu og er nú til formlegrar umsagnar eins og gjarnan er þegar er að ræða veigamikla stefnumörkun sem borgarstjórn er að undirbúa samþykki á. Hópurinn vann ötulega hittist 10 sinnum á tímabilinu október á síðasta ári til janúar á þessu en markmið vinnuna var að greina núverandi stöðu finna leiði til þess að sporna gegn heimilisofbeldi sem fatlafólk verður fyrir. En eins og áður sagði þá sýna rannsóknir að fatlaðar konur eru líklegri en ófatlaðar til að vera fyrir ofbeldi bæði yfir lengri og skemmri tímabil. Enn fremur eru það líklegri til að vera fyrir ofbeldi af hendi maka. Í rannsókn frá árinu 2009 kemur til dæmis fram að rúmur þriðjungu fatlaðra kvenna hefur verið beittur ofbeldi samanborið við 21% ófatlaðra kvenna. Ekki þarf að taka fram að báðar tölur eru algjörlega óásættanlegar og því erum við í aðgerðum gegn heimilisofbeldi en þegar kemur að fötluðum konum að þá leggur hópurinn til aðgerðir á 5 skilgreindum sviðum. Fyrsta lagi að bæta verkferla, í öðru lagi að bæta og auka fræðslu til fatlaðs fólks, í þriðja lagi að taka nýliðafræðslu til starfsfólks sem hefur störf með fötluðu fólki, í fjórða lagi efla innra eftirlit og í fimmta lagi að setja stofn neyðarteymi í ofbeldismálum. Í niðurstöðum skýrslunar er ennfremur lagt til að samstarf borgarinnar með ólíka aðila verið komið á, umræða aðila eins og Stígamót, Kvennaathvarfið, réttindagæslumenn fatlaðs fólks, lögreglun á höfuðborgarsvæðinu og heilsugæsluna til þess að hægt sé að gera verkferla sem verða heimilisofbeldi gegn fötluðu fólki og undirbúa þá fræðslu sem nefnd er. Ofbeldi gegn fötluðum konum og körlum er óásættanlegt og mikilvægt að þessi skýrsla sem nú liggur fyrir fái umfjöllun í borgarkerfinu þannig að borgarstjórn og í kjölfarið stofnanir borgarinnar og aðrir sem að þessum málum geta komið geti tekið í sameiningu næstu skrefið þessu mikilvæga málaflokki. Þá
háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hvatt til hljóðs. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Síðustu ár þá voru umræðum ofbeldi gegn fötluðu fólki aukist og augu fólks svolítið opnast fyrir því hver mikill hættu fatlaðir eru í raun fyrir því að verða beittir ofbeldi. Það er því sannlega mikilvægt að horft sér sérstaklega á þennan hóp fólks í okkar samfélagi og við spyrjum okkur hér í borgarstjórn að því hvað við getum gert til að koma í veg fyrir þetta. Ég fagna því þar sem við sem að ræða þessa skýrslu hérna og mér finnst hún greinagóð og fel í sér svona skýra lausnir og aðgerir úrræði sem ég ætla bara að leifa mér að fullyrða að velferðarráð muni fela velferðarsviði að koma í framkvæmd, annað kemur í það minnsta verulega óvart. Mér finnst mikilvægt að þessa tillögur eru bæði vel unnar af fagfólki og fötluðum konum, en það er einmitt mælt með því víða að fatla fólk hvað að koma að þróun úrræða og þjónustu sem að þeim er ætluð. Og ég held að sé mikilvægt að samtök fatlaðs fólk komi áfram að því að þróa þau stuðningsúrræði sem að tilbúið að þurfa að vera því að eðlilega þá hent ekki öll úrræði sem að eru standa ófötluðum tilbúiða. Þau hent ekki endilega öllum fötluðum. Og því er þeirra sín og reynsla var mikilvæg. Það er líka mikilvægt að skoða það ofbeldi sem tengist skerðingum með að fötlun fólk sérstaklega og þróa úrræði og verk og vinnuferla í þjónustu á okkar vegum. Við verum líka að vera með það að skerðingar geta komið í veg fyrir það að fólk geti varið sig til að mynda að geta tjáskipt örðuleikar kamla því að fólk geti sýnt reiði eða stöðvað ofbeldisfullar aðstæður. Og þá skiptir sjálfsmat fólks og tengsl við aðra afskaplega miklu máli þegar kemur að því að setja mörk og losa sig úr ofbeldissamböndum. Og fatla fólk er jú líklegra til að vera með lágt sjálfsmat eða búa við félagslega einangrun heldur en ófatlað. Það er einnig ástæð til þess að nefna hér sérstaklega að mér er mikilvægt að við fylgjum þessum ráðleggingum sem koma fram um samstarfið aðila utan borgarkerfisins, eins og borgarstjóri nefndi hér áðan. Lögreglu, heilsugæslu, réttargæslumenn og stígamót og svo framvegis. Því að það er mikilvægt að við setjum okkur upp skýra verkferla og þegar uppkoma ofbeldismál gagnvart fötluðum einstaklingum, svo hann fá þá hjálp og stuðning sem hann þarf á að halda. Og að máli fá þá meðferð sem mikilvægt er til að koma í veg fyrir endurtekið ofbeldi. En það er líka mikilvægt að þetta sé samræmi og það sé svona samræma milli hérna, viðbragða og verkferla þessara aðila. Þannig að til að mynda lögreglu og annað. Þannig að ég held að þetta sé mikilvæga punktur sem kemur hérna fram. Nú umfang ofbeldis gagnvart fötluðu fólki hefur ekki verið nægilega rannsakað og sérstaklega ekki umfang ofbeldis gagnvart fötluðum körlum. Það er hreinlega vantar rannsóknir til þess að maður geti fullyrt mikið það. En ofbeldi gegn konum er jú samfélagslegt vandamál og fatlaðar konur verða fyrir ofbeldi eins og aðrar konur og reyndar enn frekar en aðrar konur. Og því hafa rannsóknir í ríkara mæli beinst að konum og börnum þrátt fyrir að fatlaðar karlar verði vissulega líka fyrir ofbeldi. Við að skoða skýrslur sem hafa verið lagðar fram fyrir Evrópuþingi máli má sjá að fatlaðar konur eru alltaf 10 sinnum líklegri til þess að verða fyrir ofbeldi heldur en ófatlaðar konur. Og það þykir mér nú ansi mikið því að ekki er hún litla líkur á að við verðum fyrir ofbeldi heldur. Þar kom reyndar fram að næstu því 80% fatlaðra kvenna hafa verið beittar andlegu eða líkamlegu ofbeldi og 60% kynferðislegu ofbeldi. Ég ætla ekki að fullyrða það að þetta séu tölur sem að eigi við á Íslandi. En eins og framkemur í þessari skýrslu þá er til umfjöllunar þar vísbendingar í íslensku rannsóknum það að þetta sé kannski ekki endilega svo ómikið öðruvísi hér. Og einmitt það að konur verði oftar fyrir ofbeldi og ofbeldi standi yfir í lengri tíma, eins og borgarstjóri nefndi líka. Við erum auðvitað að tala rosa stóran hóp fólks. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að það sé 15% af fólks í heiminum sem er fatlað.
og við lítum að sjálfsögðu á fatlað fólk sem bara hluta af mannlegum fjölbreytileika. Við horfum ekki á það sem einhver frávik. Það okkar að laga kerfið að þörfum fólks og fólk jú alls konar og sumir eru með fötlun. Og þeir þurfa jafnvel meiri fræðslu og stundum vend umfram þá sem ekki eru með fötlun. Og það gríðaleg þörf á fræðslu og að við sem samfélag horfum á fólki fyrir framan okkur en ekki fötlunina. Og hlustum á það sem fólk að segja við okkur. Við í borginu okkar eigum að því að mæta hverju meinum og hans þörfum fordómalaust og reyna að mæta þeim að bestu getu. Þeir sem að annast eða þjónusta fólk með fötlun þurfa meiri og annars konar fræðslu og mér líka mjög jákvætt að borgin stígi inn í fræðslu hlutverk sem beinist að foreldrum fatlara barna eins og skýrslan stingur upp á því það gríðarlega flókið að vera hlutverk verið því hlutverki að vera foreldri fatlars barns og leið þá rauninni umboðsmaður barnsins á margan hátt og auðvelt kannski að stíga þar inn og taka ráðin af barninu sínu þó að það sé gert jafnvel í góðum hug. Og það líka ósvæðlega mikilvægt að foreldrar þekki einkenni þess sem að barni getur sýnt ef það beitt ofbeldi einhverstaðar og getur þá brugðist við. Nú fatla fólk oft háð þeim sem beita við ofbeldi, mununum eða hjálp í daglegu lífi og það getur verið erfitt fyrir þau eða það fólk að enda samband, brjótu fjölskyldu jafnvel eða kæra eða til þess að geta komið í veg fyrir að ofbeldi haldi áfram. Og það því mikilvægt að við vinnum þessa verkferla þegar fólk í umönnum borgarinnar til þess að hafa orðið fyrir ofbeldi. En við þurfum líka að skoða þjónustuna og þá félagslegu aðstoð sem býðst fötluðu fólki sem að vill losna út úr ofbeldi sambandi, jafnvel við einhvern sem að ekki vill skilja. Og þetta höfum við reyndar líka rétt varandi ófatlað fólk að þeir sem eru að reyna að koma sér út úr ofbeldi sambandi eiga oft mjög erfitt með það vegna þess að allir þær kröfur sem við gerum til þess að aðstoða að fólk sé ekki í hjónabandi og ákveðnar tekjukröfur og annað. Þannig að þarna held ég að við þurfum að þess að skoða inn á velferðarsviði hvort að við getum einhvern veginn komið til betur móts við þennan hóp. Að lokum langaði mig bara aðeins að nefna að í drusligöngunni í fyrra, ég held að allir hér viti hvað það er, þá komum við saman margar fatlaðar konur og ólíkum áttum og það skilaði því að skilaboð fatlaðra kvenna voru svona fyrsta skipti fannst mér allavega svona áberandi. Og í lokin á göngunni þá hélt Embla Guðrún Ágústsdóttir ræðu þar sem hún sagði annars með leyfi forseta. Dagurinn í dag merkilegur dagur. Í dag tóku við annan tug fatlaðra kvenna þátt í drusligöngunni með það markmiði að skila skömminni heim. Það merkilegt vegna þess að flestar fatlaðar konur í Íslandi búa við mikla kúgun, ofbeldi, fordóma og frelsisskerðingu sem veldur því að þáttaka í göngunni getur jafnvel verið hættuleg. Það mjög stutt síðan ég áttaði mig á því að ég þarf ekki að vera kurteis við þá sem kúga mig og beita mig ofbeldi. Ég ótrúlega stolt og þakklát fyrir að vera hluta af þessum sterka hópi fatlaðra kvenna. Við erum hættar að taka ábyrgð á öllu því ofbeldi og þeim fordómum sem við höfum og munum verða fyrir. Við skilum skömminni heim. Ég ætla bara að fá að viðkenna það, ég var svolítið skelkuð eftir þessi orðunar hennar Emblu. Ég bara, þrátt fyrir að ég hafi kynnt mér þetta ágætlega og lesi skýrslur og rannsóknir, þá einhvern veginn svona öðruvísi að heyra unga konu segja þetta og sá sem kemur þetta líka mörguleiti fram í skýrslu sem að velferðir að kynnti fyrra, sem heitir Fordómar og félagsli útskoðun. Þar kemur fram ýmskonar ofbeldi sem konu lísti æsku og þar að meðal ofbeldi sem að fór fram á sérgreindum stofnunum fyrir börn. En einhvað síður, þá einhvern veginn ætla ég að leiða mér að vona það að þetta verði ekki sýn fólks í framtíðinni, einhvern veginn á það samfélag sem þau búa við, þessi sýn hennar sem kom fram þarna í drusligöngunni fyrra. Mér finnst ofbeldi, eða bara ofbeldi af ýmsum toga, er einfallegast að alvarlegasta birtingaform mismununar og félagslegar undirokunar sem fatlað fólk verður fyrir í samfélaginu. Og ég held að sé bara mjög mikilvægt að máli horfi öðruvísi við á næstu árum og fólk fái betri þjónustu og ég held að við getum lagt mjög margt að mörkum til þess og
því bara spennt að sjá hvað verð, hver afdrif þessara skýrslu verður og hvað verður með hana gert. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti og borgarfulltrúar. Mér langar að taka undir það, gaman að sjá niðurstöðu þessa hóps og ég tek undir með borgarstjóra sem að hér hérna fór yfir tilurð þessara vinnu og meðal annars það hins ágæta sem að við erum að lesum í dag það var tekið undir þá við ykkur tilögu sem að lögfa fram hér í borgarstjórn þá og við lesum í dag að fara sérstaklega yfir ofbeldi gegn fötlum þó hér sé ekki rætt sérstaklega fallega konur þá var það það sem við lögum auðvitað til en skiptir svo sem ekki máli það kemur fram svona ég las þessa skýrslu og hef svona bara, mér finnst hún að mestu leiti bara alveg ágæt og aðgerðirnar ágætar en mér finnst þær hins vegar takmarkaðar og mér finnst vanta að fjalla það sem skiptir held ég mestu máli í lífi hvers einasta fatlaðs manns og konu. Mér langar að fara aðeins yfir það. Það er ágætlega tæft hér á skilgreiningum ofbeldi og svo er farið yfir stöðu mála og þar kemur meðal annars fram að það sem að hér hefur verið nefnt, það sem að borgarfulltrúi Heiða Hilmisdóttir nefndi hér áðan og með að fallara konur eru lang líklegasta til að verða fyrir ofbeldi. Þetta er minnihlutahópur sem þarf að standa virkilega vörðum. Þannig að þetta er alveg gríðarlega hérna, mikilvægt verkefni, finnst mér. Og mér finnst vel það fjalla hér í þessum kafla í skýrslunni. Það er verið að tala hérna að félagslega staða þeirra sé verri. Og það er verið að lýsa því að þær hafi, það sé kannski ekki eins tekið á þeirra ofbeldi og annara, en það hafi ekki sama rétt af því sem kannski öðrum býðst, eins og bara með svona almennum bara þjónustu fyrir þá sem hafa orðið fyrir ofbeldi. Þær þurfa ofta að fara í gegnum annarkvort starfsmenn eða fjölskyldu eða einhverja sem eru aðstoðað á í sjálfstæðu lífi. Og það er stundum kannski erfitt að meta það, en stundum er verið að einfalda þjónustuna fyrir þjónustuaðila. Og það er einmitt það sem þetta snýst svolítið mikið Hvar eru þau mörg? Hvenær eru við að einfalda þjónustuna fyrir þann sem veitir hana, eins og hér til að miss Reykjavíkuborg, í stað þess að horfa á réttindi þess sem er að njóta hennar. Og við gerum því miður allt og mikið að því, við sitjum ennþá, algjörlega föst í því að horfa fyrst og fremst á Reykjavíkuborg og hvernig hún getur reykið úrræðið og við horfum ekki til réttinda þeirra sem að njóta þjónustuna. Því miður, við erum búin að skrifa hérna þvílíka bálka réttindi og vísa í askissáttmála en lítið erum efndir, því miður. Maður getur ekki séð að breytingi sé eiga sér stað. Breytingi sem samt allir eru sammála að verða eiga sér stað. Þannig að mér finnst að hópurinn hérna, sem að hér var að störfum og skilar annars ágætri skýrslu og kannski svo mér langt án ég held áfram að lesa það sem ég varst sorglegast að lesa hér. Það sem fram kemur á blaðsíðu 5 Það kemur fram að í grunninn liggi vandinn í jaðarsetningu fatlaðs fólks útilokun aðgreiningu og undirskipum afsakið átti vist að byrja leyfi forseta fyrir þessum lestri. Geð það hér með, mér sýnst að leyfi sé veit. Og ég ætla þá að byrja aftur. Í grunninn liggur þó vandinn í jaðarsetningu fatlaðs fólks útilokun aðgreiningu og undirskipun. Fötluðu fólki er kennt frá unga aldri að vera þakklátt fyrir alla þjónustu og að skoðun þess og valfrelsi skipti litlu máli. Einnig verður fatlað fólk eins og komið fram fyrir miklu ofbeldi í sínu hversdagslega lífi. Allt þetta grefur undir sjálfstrausti og sjálfsvirðingu margs fatlaðs fólks og brýtur niður varnir þess
svo með tímanum verður sífælt auðveldra að brjóta á því án þess að það mögulega gerir sér grein fyrir því sjálft. Mér finnst þetta sko alveg hrikalega sorglegt að lesa þetta. Þetta hins vegar staðan sem við glímum við. Svo kemur hér að sjálfsögðu þurfi að valdefla fólkið, það þurfi að hérna, veita því fræðslu og þetta hefur verið mjög til bóta á síðustu árum. Það komið diplómanám í háskólanum, fötluðum bjóðast margir kúrsa þar sem farið bara sérstaklega yfir réttindi þeirra með tilliti til þeirra samninga sem samþykktir hafa verið. Þeim kennt að svona hvernig þeir geti sagt nei og eitthvað þannig. Þetta allt mjög gott, þetta stendur til bóta og býðst miklu meira en áður var. Þannig að hér eru auðvitað lagt til að ennþá verið farið í þá vinnu, auðvitað þarf að gera það og líka auðvitað kynna starfsfólki í raun og veru hvernig það þarf að koma fram, hvernig það í raun og veru getur ekki látið starfsumhverfi sitt bitna á réttindum þess falla. Og þarna erum við bara á byrjunarreit, held ég, við höfum eftir að fjalla svo mikið þetta. Og ég get nefnt sem dæmi, við vorum með hér starfshóp sem að fjallaði þjónustu á heimili fallars fólks. Þannig hafi verið nokkra mánuði á störfum. Hann til dæmi samþykki stefnu þjónustu á heimili fallars fólks fyrir Reykjavíkuborg sem byggir mjög mikið á samningnum fallaða. Og hins vegar, þegar við vorum að fjalla það, þá fundum við hvað við vorum í lausu lofti. Þú veist, hvað er þjónust á heimilum fallars fólks? Það er bara miklu meira en þjónust á heimili ef við erum að tala sjálfstætt líf. Við erum að tala náttúrulega miklu, miklu meiri þjónustu alltaf öðruvísi heldur en við höfum einhvern veginn náða veitana í dag, hinga til. Hér kemur fram líka í þessari skýrslu eitthvað sem að bara vill að fá að lesa það upp líka og þar segir að kerfisbreytingar séu algjörlega nauðsynlegar og það, hér segir bara algjörlega skýrst að mikilvægt er að falla fólk að eigi alltaf kost að fá notendastýrða aðstoð þar sem hún skapa grundvöll fyrir sjálfstæðu lífi fallas fólks. Jafnframt þarf öll aðstoð sem fölluðu fólk er veitt að vera forsendu þjónustu notandans. Þetta vitum við alveg. Við erum búin að skrifa og samþykja alls konar tillögur og allt slíkt. Hins vegar er ekki hægt að lesa það út úr lykiltölum, maður hefur ekki fulla vissu það við séum í raun að vera búin að spytna nokkuð við þess átt. Enga. Hér segir svo í lokin áður en farið er í aðgerðum að ljóst sé að mun róttækari breytinga er þörf í uppbyggingu alls þjónustukerfisins, bæði lagaleg og í stefnumótun, til þess að ná fram markmiðum friðhelgi fallars fólks frá ofbeldi. Svo koma aðgerðirnar sem allar lúta því að búti verkferla ofbeldi sjálft og fræðslun og allt það, en það er í raun og vera ekkit fjallað það sem í rauninni er svona grunnatrið og það er við hvað aðstæðu býr fólk. Fær það að velja þær aðstæðu sjálft, hefur það vald til þess að ráða hvernig komið þið fram við það eða ekki. Mér finnst vanta þessa umfjöllun hér. Hún er afgreitt í svona eingangi að aðgerðum. Það eru engar aðgerðir sem lúta nákvæmlega þessu allra mikilvægasta atriði þess að við upprættum ofbeldi gegn þessum hópi. Þannig að mér finnst einhvern veginn svona, ég veit ekki, sko, það er væntanlega búið að kynna þetta, ég veit ekki hvort þið samþykkt eða er búið að samþykkið, er þetta hér til kynningar? Þetta er í umsóknarferli hér, já, frábært. Þá bara, já, en þá allavega er hægt að koma þessum í þetta skilabúðum til skila. Mér finnst að það megi taka meira á því hvað við getum gert þess að valdefla fólki til að gera því kleift að ráða því við hvað aðstæðu það býr og bara segja hvernig við ætlum að reka þjónustuna þannig að hún verði það sveigjanleg. Að hún geti í rauninni sinnt vald öldu fólki. Því það er máli sem við eigum að vera fjallum.
leið og svo þá getur þetta þá geta fatlaðir og allir þeir sem eru einhvern veginn undir hælnum af einhverjum öðrum leita sér almennra úrræða eins og við eins og bara aðrir gera. Þannig að ég bara þakka fyrir það sem hér en ég legg inn að það mér finnst vanta bara mikið af tillögum sveigjanleikan, notendastýrðu aðstoðina, fjölbreytnina í búsetuúrræðum, hvernig ætlum við að fara í að framfylgja reglugerðinni þjónustuna á heimili fatlaðra og hvar erum við stödd í þessar framkvæmd? Mér finnst eins og hópurinn hér að bara gefi sér að við værum á góðri leið með það. Það bara langt frá því. Það þetta setja bara heilmikið út á það að hversu mikið vantar upp á. Mér langar að rifja upp að það nú orðin, ég held að sé orðin svona 2 ár síðan, við lögðum fram tillögu í velferðarráði fulltrúa sjálfstæðisflokksins sem hljóðaði eitthvað á þá leið með leiðforseta að okkur fannst skorta skoðun á því hvort að innleiðing ávísanakerfis væri físilegur. En ávísanakerfi eða þar sem að fylgir þjónustu þörf í rauninni besta leiðin til að valdefla fólk. Það besta leiðin til að færa því í rauninni yfirráðin yfir því hvað þjónustu það velur sér og hvernig það í rauninni kýs að hún sé veitt. Þetta hefur verið notað að hluta til í Reykjavíkurborg með beingreiðslu samningum svo kvöldum. Þannig að hluti af okkar föllu íbúum hafa þessa beingreiðslu samninga. Þá einnig nokkrir sem hafa fengið samninga við hérna, í gegnum notandastýrðu persónulega aðstöðuna sem tilraunaverkefni ennþá. Hins vegar verður auðvitað að koma, það verður að fara miklu betur í þetta. Við erum ekki komin með neitt sem segir að okkur sé að takast að uppfylla þessi lofar sem við erum búin að skrifa alla bálkanum. Og við erum ennþá föst í því að miða alltaf út frá sjálfum okkur eða þeirri þjónustu sem veittir og hvernig hún skilgreind í einhverjum innri reglugerðum. Við erum föst í því að miða við okkar eigin fjárhagsáætlun. Við erum mjög föst í því að þurfa að hlusta og að jafnræði þurfa að gilda. Við þurfum aðeins að fara í það að skoða, ég meina stundum það ekki hægt, ef maður ætlar að hafa mjög sveigjanlega þjónustu, þá ekki alltaf hægt að hengja sér svona stíft í jafnræði. Það bara eitthvað sem þarf að ræða. Það var svo sem rætt á sínum tíminni í þessum hópi, en hópurinn einhvern veginn skilaði sínu af sér með fullta spurningu hvernig þetta túlka og hvernig þetta fari í hlutina, sem maður hefur svo einhvern veginn ekkert spurst til. Náttúrulega auðvitað tækjum við upp ávísunarkerfi sem myndi svo miklu geta breytt fyrir allar aðstæðu fatlaðra þegar þið geti fengið að ráða hreinlega við hvern þeir leitu til dæmis með þjónustu. Reykjavíkurborg þarf ekki að vera eini aðilinn sem á að veita þjónustun og er örugglega ekki endilega besti aðilinn til þess. Með því að opna það að fólk veljir sér sjálft hvaða þjónustu það vill, þá erum við líka að gera þeim kleift að segja nei við þjónustu og það segir bara hreinlega upp þeim aðilum sem ekki sinna þeim. Þetta langbesta leiðin til þess að koma fólki í þar aðstæður að geta ráðið því hvað það verður og þurfa ekki að sitja og jafnvel undir misnotkun árum saman. Þetta langbesta leiðin. Þessi tillaga okkar, hún var samþykkt af öllum nema með minnir fulltrúa Vinstri grænna fyrir 2 árum síðan og ég spyr nú bara eiginlega hvað hefur orðið afdrif þessarar tillögu, ég hef ekki séð einhvern veginn hvar hún endaði en þar virtust allir flokkar í borgarstjórn fyrir utan Vinstri græn vera samþykkt því að skoða hvort það ekki mætti nýta ávísunarkerfi til nákvæmlega þess að bæta aðstæður. Það verður heldur ekki séð á lykiltölum velferðarráðs hvort okkur að takast að uppfylla þetta. Ef maður sér sko að biðlistar eftir stuðningsþjónustu standa nánast í stað milli ára þó að við höfum fyrir 2 og 3 árum samþykkt alla góðu stefnun okkar. Það er ekki hægt að sjá á þessum tölum að það sé eitthvað að gerast.
Það það hreinlega ekki. Og fjölda biðlistum eftir heimaþjónustu stendur líka í stað og margt annað sem að er ekki þannig að manni líði eins og eitthvað breytingaferli sé hafi. Eins og við séum og viljum raunvilega að taka á þessum vanda. Þannig að ég óska eftir því vegna þess að mér finnst að hér vanti drjúgan kafla í þessa skýrslu, fyrir utan það hún mjög fín og góð og ég þakka kærlega fyrir þessa vinnu. Þá verður það mitt og okkar sjálfstæðismanna innlegg hér að það verði fjallað og því bætt við inn í aðgerðina, það fjallað það í skýrslunni, það gerð grein fyrir því að staða mála svona eins og ég var að lýsa. En aðgerðinar lúta ekkert að því að bæta það og þar held ég að hópur sem hafi unnið skýrsluna haldi bara Reykjavíkurborg sé á réttu róli. Mig langar að segja honum það, ég alls ekki svo viss það og ég held að það þurfi að bæta hér aðgerðum við að flýta því breytingaferli sem verði að sem þurfa að eiga sér stað með því að auka jafnvel taka undir það sem að allir flokkar nánast hafa gert hér að ávísunarkerfið geti breytt aðstæðandi batnaðar, taka þrýsta á borgaryfirvöld að fara að taka við sér, að fara forgangsraða, að fara að skilja hvað máli fjallar. Ekki bara að setja í nefnd, skrifa ykkur á skýrslu, setja hann á netið og haldi þetta verði eitthvað í lagi. Þetta ekkert í lagi og svo ógeðslega langt frá því. Já, ég læt hér við sitja. Ég veit ekki hvort að hérna, nú enginn hér í þessum sal sem situr í hópnum. Þannig ég veit ekki hversu vel hlustað á mann hér og hversu vel það skilar sér inn í starfshópinn. Þannig að væntanlega fer þetta líka þá fyrir önnur ráð eða hvað. Já, þannig að við munum þá skila okkar athugasemdum skriflega. Takk. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir og skal eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúi hans. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætlaði bara að fá að taka undir með þér Áslaug Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, staðan sorgleg, alls ekki í lagi og ég held að við séum öll sammála það og, hérna, og það mikilvægt að huga réttindu fólks í þjóðun úrræða. Og horfa meira á fólkið og þeirra réttindi heldur kannski hvað hendar akkurat borginni. Þannig ég hjartalega sammála því líka. Og við höfum verið að ræða þetta að það þurfi að tryggja þjónustu heim til fólks sama hvar það á heima, hvort sem það á heima í húsi sem að Reykjavíkurborg á og rekur eða hvort það á heima einhvers þar annar staðar. Og ég held að það sé bara eitthvað sem við erum líka öll sammálum. Hins vegar þá NPA ennþá tilraunaverkefni eins og borgarfulltrúi nefndi. Og ég held að sé mjög mikilvægt að við hérna í Reykjavík óskum þess að það því ljúki sem fyrst, þannig að við getum bóðið fleirum þá þjónustu sem að stendur ákveðnum hóp til bóða og virðist virka mjög vel. En mér langar bara að minna á það að það stendur ennþá upp á ríkið. Samningurinn er í rauninni, það vantar mjög mikla fjármun inn í málaflokkinn til þess að borgin geti framkvæmt þjónustu við fatlaða eins og við myndum vilja og best fari á kosið og hérna þeim samningum og þeirri endurskoðun er í rauninni ekki lokið. Þannig að það þarf bara meira fjármagn til þess að við getum gert allt það fallega sem við höfum skrifað og allt það sem við viljum. En hins vegar þá bara finnst mér bara líka augum uppi að þessi skýrsla sem þarna er, þar er rauninni aðgerða sem á eftir að fara í og allir sammálum það að þetta staðan eins og hann núna er ekki nógu góð. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá svarar borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir andsvari. Forseti og borgarfulltrúar, ég þakka Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúa fyrir að taka undir með mér. Ég veit að hún skilur þetta alveg vel. Hins vegar finnst mér að þegar við ræðum með fjármagn, nú hef ég fyrir ekki svo löngu síðan verið með umræður hér í þessu sal hvernig við förum í gegnum fjárlaga ramman okkar því að við höfum hér í gegnum tíðina étið upp sama ramma sem einhver bjó einhver tíman til og ekkert af okkur veit hver gerði það
í stað þess að fara í forgangsröðun hluta. Í stað þess að fara frá grunni, hvert erum við að stefna? Að hvaða marki ætlum við að komast eftir 10 ár? Og búa að sníða rammana þannig. Þessa vinnu höfum við ekkert farið í. Við höfum kallað eftir því, það hefur lítið gerst. Það var gert nákvæmlega sérna núna fyrir jólin. Og ég get ekki séð, þú veist, ef maður vill breyta, það þarf að gera eitthvað í því. Ekki bara sitja svo í ágóð hugmynd. Það þarf að fara í þessa vinnu í núna í starfsáætlunum ráðana. Því miður gat ég ekki setið starfsáætlunum fund velferðarráðs daginn, en ég sendi þar inn póst til varaformans og formans, þar sem ég lýsti yfir því að mér fyndist vinnubrögðin ekki rétt nema við horfðum aðeins fram á veginn, horfðum á það, hvar ætlum við að vera? Eftir, hérna, við eigum til dæmis við miklu meiri vanda eitthjaldur en bara að fullnægja þjónustu fyrir fatlaða. Við erum að fá miklu, miklu meiri þörf fyrir aldraða líka inn. Við munum í velferðinni þurfa meira fé. Við munum þurfa meira hlutfall af skatttekjunum sem Reykjavíkurborg fær. Ég algjörlega samfærum það. Og til þess þurfum við að fara að ræða hvernig við ætlum að fara því að hafa ramman þá í framtíðinni. Við getum ekki setið hérna bara og getið upp alltaf sama ramman sem bara löngu hættur að virka. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið að svara andsvarið, þá veitir Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi andsvara öðru sinni. Forseti, borgarfulltrúar, ég bara sammála því, Áslaug, ég held að Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi, ég held að hérna það sé fyrirsjánlegt að það þurfi ekki fjármagn. En ég held líka að við getum hérna með hérna nýrri hugsun, kannski úthugsa ýmsa leiðir sem þurfi ekki að kosta jafn mikið og svo þjónusta sem við erum að veita í dag. En engu síður, þá getum við ekki horft fram hjá því að Reykjavíkurborg er að leggja til í málaflokk fatlaðs fólks rúman milljarð umfram það sem að áætlað var og fylgdi með málaflokknum yfir frá ríkinu. Þannig að mér finnst eðlilegt að við horfum á það og reynum að skoða hvernig við getum fjármagnað þetta, einmitt eins og borgarfulltrúinn bendir á. Þá eru fleiri málefni sem eru aðkallandi eins og þjónusta við aldraða, sístækkandi hóp aldraðra og fleira. Þannig að þarna eru stóri peningar sem ég held að hérna, sveitarfélögum þurfi að semjum við ríkið hvernig eigi að lenda. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir andsvari öðru sinni. Forseti, borgarfulltrúar. Mér langar bara að skjóta því hérna inn að já, það er alltaf, sko, við verðum svona að hætta að tala að það sé ekki til fé. Við verðum bara að hætta því. Við verðum frekar bara að ákveða hvað við ætlum að gera. Ákveða, þú veist, hvernig við ætlum að gera það. Nú er það til dæmis þannig að við erum með 3000 manns, cirka, sem þurfa fjárhagsaðstoð í Reykjavík og við höfum lagt hér fram til úrbóta. Við teljum að við getum gert í raun og veru farið aðra leiðir að því að koma þessu fólki og koma því fólki sem þarf þessa aðstoð hérna, í úrræði, í virkni, gefa því tækifæri. Við teljum að þar mætti til dæmis spara milljarð. Færu við rétt að. Og ég held að það sé van áall. Og ég fagna því, mér minnir að við höfum samþykkt tillögum að fara að skoða til dæmis módali sem Hafnarfjörður tók upp og skilaði þeim 40% fækkun á þeirra skrá. Ég er ekki eins og að tala svo mikið í Reykjavík, en mér það bara svo mikil svirði að við alla vega skoðum það sem gengið hefur vel annars staðar. Það er alveg klárt að það er alveg hægt að gera betur. Það er alveg klárt. Þannig að þú veist, þarna til dæmis er fé sem að við ættum að vera nýta betur. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið og borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran er næsta mælendaskrá. Forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta eru mikilvægar umræður og það er margt athyglisvert búið að koma fram hjá borgarfulltrúunum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur og Heiðu Björgu Hilmisdóttur. Heimilisofbeldi er andstyggilegt
og skilur gjarnan eftir svo opin sár og sálinni sem gróa seint heilt. Heimilisofbeldi er líklega líka eitt best falda ofbeldið og á sér oft margar birtingamyndir. Átak gegn heimilisofbeldi er eitt af verðugri viðfangsefnum sem við hér í borgarstjórn getum beitt okkur fyrir, en slíkt átak nær fyrst marktækt fram að ganga með samstillt og umfangsmiklu átaki borgaranna og í góðu og gjöfulu samstarfi við lögreglun og höfuðborgarsvæðinu. Hér þurfa jú allir að standa saman þvert á alla pólitík. Þegar auk annars á að leggja áherslu á aðstoða sérstaklega fatlaðar konur og konur af erlendum uppruna sem verða fyrir ofbeldi, getur málið orðið enn erfiðara viðfangs. Ekkert verkefni er þó stærra eða erfiðara en svo að hægt sé að vinna því bót með samstilltu átaki. Reykjavíkur borg verður að tryggja fötluðum einstaklingum sem Reykjavíkur borg og starfsmönnum borgarinnar er treyst fyrir að þeir fái öruggt skjól og fyrsta flokks umönnun í hvívetna. Á þeim heimilum og stofnunum sem Reykjavíkur borg rekur fyrir skammtíma eða langtíma vistun fatlara eða í samstarfi við aðra rekstur á. Og hér bera borgar yfirvöld mjög mikla ábyrgð. Hér erum við að skoða skýrslu starfshóps sem aðgerði gegn heimilisofbeldi gagnvart fötluðu fólki. Í skýrslunni er meðal annars að finna útskýringar skýrsluhöfunda á ýmsum hugtökum varðandi heimilisofbeldi. Hugtakaskilningur er einmitt eitt af því svo ótal mörgu sem getur gert verkefni svo flókið viðfangs. Fötlun getur verið ótrúlega margvísleg og það hvernig mismikið fatlaðir einstaklingar og fólk sem er ekki álitið fatlað skilgreinir heimilisofbeldi getur verið mjög mismunandi. Það getur þannig einhverjum tilvikum reynst ofbeldist aðilanum auðvelt að beita þolandan jafnvel grófu og andstyggilegu ofbeldi innan veggja heimilisþolandans eða þar sem hann eða hún dvelur í skammtíma eða langtímavistun á heimili þar sem aðrir fjarstaddir aðstandendur lifa í þeirri góðu trú að vel sé hugsað viðkomandi, sá fatlaði sig jafnvel betur komin þarna á stofnuninni, heldur en heima hjá fjölskyldinu þar sem allir þurfa að vera að vinna út allan daginn. Því miður þá getur stofnaðavæðing fatlaðra ítt undir ofbeldi. Fatlaðir geta lítið ráðið því í dag hverjir sjá umönnun og þjónustu við þá, hvort heldur sem þeir dvelja á eigin heimili eða á stofnunum og þetta hefur komið mjög skýrt fram hér í dag í umræðinni. Á hverri stofnun geta líka verið margir sem að hugsanlega geta beitt vistmenn heimilisofbeldi í einhverju mynd. Líklega má segja að nær allir sem er innan stofnunarinnar geti komið til greina sem hugsanlegir gerendur. Allur starfsmannahópurinn getur flokkast þar undir og þar að auki geta vistmenn verið að beita hverja aðra misgrófu heimilisofbeldi. Það er átakanlegt og með öllu óskiljanlegt að í dag, 2015, skulu ekki vera skýrir verkferlar á stofnunum það hvernig skulu unna því að tryggja öryggi fatlara einstaklinga sem stofnununum og starfsmönnum þess er treyst fyrir. Fötluðum konum og körlum og öllum aldri sem ekki geta varið sig sjálf og eru meira að minna berskjölduð fyrir allri þeirri flóru misnotkunnar og ofbeldis sem getur átt sér stað. Svo að skilja að það sé skortur á skýrum vinnuferlum, slíkt algjörlega ólíðandi og þarf að komast í gott horf ekki seinna en strax. Það er vissulega komið tími til að útbúa skýrar verkreglur, verkferla sem kveða skýrt á hvernig skuli brugðist við í hvers konar ofbeldismálum, líka þeim þar sem starfsmenn verða fyrir ofbeldi af hálfu vistmanna. Starfsfólk verður að hafa kjark og þor til að tilkynna ofbeldi. Hugsanlega þarf að vera hægt að tryggja nafnleynd til að starfsfólkið njóti nauðsynlegar verndar til að auka líkur á að tilkynnt sé ofbeldi. Aðstandendur fatlaðra einstaklinga þurfa ef til vill líka aukna fræðslu til að greina betur en nú
ef fatlaður fjölskyldumeðlimur hefur orðið fyrir einhvers konar heimilisofbeldi. Í kynningu á skýrslunu fyrir nokkru kom líka fram að algjörlega skorti kynfræðslu fyrir fatlaða og það virðist síðan hafa áhrif á ýmislegt sem ætti flokka undir misnotkun og heimilisofbeldi án þess að gerandinn gerir sér fulla grein fyrir því að framkoman sé gróf og óásættanleg. Þá kom einnig fram í úttekt fagráðsins að upplýsingar lægju fyrir að stundum væri reynt að horfa fram hjá heimilisofbeldi þegar fatlaður einstaklingur brýtur gegn öðrum í sama búsetu kjarna. Stundum væri álitið að það þýtti lítið að lagfæra óásættanlega hegðun og framkomu og því væri lítið gert í stöðunni. Þetta er að sjálfsögðu alls ekki í lagi. Það er til fyrirmyndar að vinna að öflugu átaki gegn heimilisofbeldi, læra því sem vel hefur gengið í þeim efnum og taka það skrefinu lengra með því að beina athyglinni að því sem best er hægt að gera til að aðstoða fatlaðar konur og erlendar konur sem hafa orðið fyrir ofbeldi. Eitt er það sem ég er ekki viss allir gerir sér grein fyrir og það er upplýsingaskylda okkar borgarbúa. Við höfum hreinlega borgarlega upplýsingaskyldu ef okkur grunar að heimilisofbeldi sé að ræða. Við eigum ekki að hlusta á hrópin úr næstu íbúð þegar hrópað er hættu, ekki meiða mig. Við eigum ekki að hlusta aðgerðalaus á öskrin og barsmiðarnar. Við eigum ekki að líta heldur í aðra átt þegar nágranninn, konan, karlinn eða börnin mæta okkur á gangi með dökk sólgleraugu og bláa marinn. En heimilisofbeldið er ekki alltaf svo auðsjáanlegt. Andlega heimilisofbeldið er oft vandlega falið. Í allri þessari umræðu má ekki gleyma erlendu konunum sem verða fyrir eða hafa orðið fyrir heimilisofbeldi hér í Reykjavík. Það þarf að auðvelda þeim aðgengi að upplýsingum hvert þær geti leita til að fá hjálp. Það þarf líka að auðvelda þeim aðgengi að okkar viðmiðum. Hvað það er sem við teljum óásættanlega hegðun í parasamskiptum eða innan veggja heimilisins. Menningarheimarnir geta verið svo ólíkir að hugsanlega láta sumar erlendarkonur meira yfir sig og börnin sín ganga vegna þess að ýmislegt viðgengst þar sem þær hafa búið áður, viðmið og framkoma sem við hér á Íslandi teljum með öllu óásættalegt og viljum ekki að viðgangist hér í Reykjavík. Reykjavíkurborg þarf að sjá til þess að þessu málum sé sinnt sem skyldi. Við viljum vera í farabroti á svo mörgum sviðum, sína allri flóru íbúa borgarinnar virðingu, koma vel fram við alla. Við viljum halda verndarhendi yfir þeim öllum sem minna mega sín. Því þurfum við að uppræta heimilisofbeldið. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran hefur lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn. Já, þetta er hinn fínasta skýrsla að grunninum til. Vissu ekki hvað varðar þann hluta þar sem að umfang vandans er greindur. Það er auðvitað sláandi lesning, en tillögur að aðgerðum eru hins vegar mjög fínar, ágætis grunnur hvað varðar. Sérstaklega þarna lögð áhersla á umfangsmikla fræðslu til bæði fatlaðs fólks sjálfs og þeirra sem að standa þeim nærri og vinna með þeim. En hins vegar þá held ég að ég geti tekið dálítið undir orð borgarfulltrúans Áslaugar Friðriksdóttur varðandi það að það er sennilega tilefni til að kafa aðeins dýpra og skoða dálítið hver rót vandamálana er að skoða þetta aldrei heildstætt
að svona almenn valdefling og viðfór bæði samfélagsins og svona kerfiðsins til fatlaðs fólks getur skipt mjög miklu máli þarna og gert skipt sköpum um þeirra velferð og líf almennt. Ég get alveg tekið undir það að það þarf alltaf að hugsa út frá fólkinu sjálfu en ekki kerfinu. Alltaf að huga því hverju þeirra réttindi, hverju þeirra reynsluheimur, hverju erum við að ná fram bara í þeirra velferð og en í staðinn fyrir að horfa einhverja pínu kerfisbundið. Hvaða vettvangur er fyrir það? Hér hefur náttúrulega verið nefnt að þessi tiltekna skýrsla fyrir víðtækt umsagnarferli, þá er gefst örugglega rúm til að bæta við aðgerðum og kannski leggja til tillögur að fleiri svona aðeins róttækari skrefum. Og þetta er eitthvað sem að er fullt til að taka mjög alvarlega og huga að bæði hvernig við tryggjum þessu nægt fjármagn, hvaða hugmyndafræði við ætlum að byggja þjónustuna á. Borgarfulltrúin Áslaug Friðriksdóttir nefndi þarna jafnræðið, að það sé kannski, þó að það sé náttúrulega mjög mikilvægt í allri opinberi þjónustu og stjórnsýslu, að þá getur það kannski pínulítið stangast á við það að fólk hefur mismunandi þarfir. Ég held að það sé í bara engum öðrum málaflokki en málefnum fatlaðs fólk þar sem að þarfinar eru mjög mismunandi og fólk er mjög mismunandi. Það eru andlegar fatlanir og líkamlegar og mismiklar og fólk er sumt sjálfráða og annað ósjálfráða og spilar þarna inn í alls konar þættir sem að geta skipt miklu máli og bara borð við hvar mörkin á milli persónufrelsis þeirra og svona þarfarinnar til þess að svona sjáum þær liggja. Hvort að það er verið að veita fólki of lítið svigrúm með að við þeirra burði til þess að ráða sínu eigin lífi og hafa daldið stjórnaði eða hvernig sem það er. Nú mun þessi skýrsla meðal annars liggur fyrir að hún er í umsagnarferli hjá ráðinu þar sem ég fer með formennsku, stjórnkýrs og lýðræðisráði. Ég held að þau orð sem að hér hafa verið látin fall um þetta, hafa svona vakið mig til umhugsunar um þetta, að þörfin á því að skoða þetta pínum meira heilt yfir og svona hvar brotalamennar eru í þessu og hvað það er mikið varðandi viðhorfin til fatlaðs fólks sem að skipti þarna máli og ofbeldi gagnvart því er bara einn lítill langi, þó mjög alvarlegur séð, einn lítill langi af svona víðtækara máli sem er bara hver er staða þessa fólks í samfélaginu og hvernig erum við bæði sem fólk og sem svona kerfið að koma fram við það. Ég þakka fyrir mig. Borgarfulltrú Halldór Auðar Svansson hefur lokið máli sínu og þá er háttvirtur borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla fyrst og fremst að þakka fyrir afar góðar undirtektir og góðar umræður í þessari umræðu um skýrslum aðgerðir til að sporna við ofbeldi gegn fötluðu fólki, einkum á heimilum. Það er út af fyrir sig ekki miklu við þetta bæta, en vegna þess að hér fór umræðan aðeins almennt út í umræðum velferðarmálin og umræðum fjárvöntun í málaflokk fatlara, þá vil ég bara taka undir þau orð að Reininga fjármálaskrifstu borgarinnar benda til þess að vantum 1,2 milljarða bara hér í Reykjavík inn í málaflokkin til þess að við eigum fyrir þjónustunni og þá er ég bara að vísa til þeirra talna sem að þar að segja hvað Reykjavíkuborg leggur meira til málaflokksins heldur en við fáum úr ríkissjóði samkvæmt samningnum um yfirfærslu málaflokksins og þetta þarf auðvitað að leiðrétta og þarna til viðbótar þurfi raun að koma fjármunir fyrir viðbótar þörfum, óskum og þeim metnaði sem hefur verið settur fram í ýmissi stefnumörkun sem varðar fatlað fólk.
En hafandi sagt þetta, þá held ég að sé mikilvægt að halda til haga og að borgarstjórn öll hafi í huga að þegar við erum að ræða ramma til málaflokka frá ári til árs, þá ekki hægt að taka undir með borgarfulltrú Áslaugu Friðriksdóttur þannig hún segir að rammanir hafi ekkit breyst og að það hafi ekki verið forgangsraðað í þágu velferðar vegna þess að það nákvæmlega það sem hefur verið gert og ef við skoðum þróun útgjalda málaflokkana frá 2008 til 2014 að þá hafa þau aukist hjá borginni úr 13,4 milljörðum í 23,1. Stór hluti af þessu, rúmur helmingur, vegna yfirtöku á málaflokkum frá ríkinu en þó ekki nema það. Þannig að þarna eru nokkrir milljarðar sem hafa bæst inn í málaflokkinn vegna fjárhagsaðstoðar, vegna húsaleigubóta, en vegna þess að velferðarþjónustan hefur auðvitað því miður mjög margt fólk í okkar samfélagi sem hefur þurft mjög mikið á henni að halda. Þarna hefur líka bæst við þessi 1,2 milljarður sem við erum að leggja til málaflokks fattars fólk sem fáum ekki bættan á ríkissjóði. Allir aðrir málaflokkar, og ég að tala á föstu verðlagi sjálfsögðu, allir aðrir málaflokkar í þrengri stakk núna eða voru 2008. Og það var aðeins dregið úr því og hugsanlega með kjara bótunum sem gerða voru í lok síðast árs munum við ná upp í þetta en þá erum við eftir að taka fyrir í raun íbúafjölgunni og svo framvegis. Þannig að en þetta getur við rætt mjög mikið á næstu vikum því að núna erum við aðdraganda þess að útluta nýjum römmum. Við létum taka saman þróun, tekna og gjalda málaflokka 2008 til 2014 og lögum fram í borgarráði haust. Ég skal sjá til þess að þessi gögn verði send á alla borgarfulltrúa því að það býsna fróðlegt að glöggva sig á þessu. En öðru leyti þakka ég fyrir umræðuna. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Það umræður lokið. Þá göngum við til 5. dagskrárliðar sem eru umræðum tilraunaverkefni styttingu vinnudags án launaskerðingar og þá tekur fyrstu til máls borgarfulltrú Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það gaman að segja frá því að